borok master chakri tlangliya. 25 bosoro prai 30,000 chini Tiprasani chakri manthai khati klangkha. 2.5 bosoro ang 30,000 chakri khatijak Tiprasarokni bekar juborokno chakri rwdi ang ma kok saya. Obo obastob, bastob kok wngkhai ontoto nwng mo 30 maso 2.5 bosoro ontoto khoroksa Kokborok master chakri tlangnani kok tongmani tlangmaya. Mo obostha samo khai obo tini si takhuk Animesh Debbarma kaham khe nongni thani sukrubwi klangkha. Boni bagwi chwng ma hwno, INPT chini borok bai betray khaya. Swkangni TUJS tabukni INPT chwng baimani khaya. Kono kono netritworok 1982 salni simi chwng nuk phaimani. Mo TUJS bai betray khlaiwi thansa tongmani no chini phanno swbaiwi tukra tukra khaiwi jara rajnitini kok sawi bektigoto somosto sujog subida nana muchungnairok sei 82 sal TSPP dol gothon khaimani por theke 95 salo Harinath Debbarma TUJS tongtwi dol nokhor thangwi teibo kaham TUJS ni se seba rwna hwnwi amtwi dol khainairok mo chini thansano, mo chini phanno durbol khaio. Haiphano chwng takhurok bukhurok chwng tabuk je line romwi INPT Tripura hasteo andolon khai phaikha. 53 bosoro chwng chini Tripura hasteo chwng segwi maya phano ontoto kaisa rajyo o tei kaisa rajyo hai motamuti oro 10 koti, 12 koti rang khoros khainani je khomota chwng ADC yapharkha. Bwskango bahaino chwng 52 bosor swkang sajak, Bihara jodi Bihari bini yaphao somosto Bihar rajyoni rajniti khomota, orthoniti khomota, samajik punorgothonni khomota tongkha khe Tripurao, Tiprasani yaphao o khomota tongna nangnai. Amtwikhe chwng sai phaite phaite tini ordek chwng ontoto Tripura rajyoni 70 bhag mo ADC elakano khagwi nawi mo Tiprasani bagwi chwng oro reserve khai kwlangkha. Bwskango tai 30 sotangsho bono chwng mana bagwibo INPT lama romjak, bo lama NRC karjokor ma khainai, Citizenship Amendment Act Tripura hasteo chalu khaina hwnna, joto Tiprasani kheto kochok thangmani. Ang tini muitu mano, borom gwnang Revenue Minister khomota phaimani swkang sao, Jagadish, 22,000 Tiprasarok jaga kiphil rwnani aino kwlaio. O jaga kiphilnani bagwi dorkhasto rwmani pore concerning SDM, DM chini borokno jaga kiphilna bagwi office o achugwi kagoj potro ready. Tiprasa bwsarok musuk al tlangwi, jual tlangwi kheto o nokhor rwgya sorkarni durbolotani karone. Manik Sarkar chup khai tongo. Chwng jodi power phaiman khai, chwng jodi power phaiman khai, ei 22,000 Tiprasa bwsa kheto kiphil manani bagwi dorkhasto khaimani pore sorkar 1969 salni 1 tarik January ni pore chini ha kiphilnani ain tongo. Jotto mo aino kwlaijak, mo khetono chwng kiphil rwnai. 22,000 borokno kheto kiphil rwnai. Thwi tongdi. Ani takhuk kusu, chini borom gwnang prakton MLA, kaham khe bekha khai saka. Tiprasarokni jagano wanjwirokno phalnani bagwi wanjwi bwsano utsaho khlaio, Tiprasarokno utsaho khlaio. Ulta sing sibli. Somalochona khaimani kok ya. Songothono chwng tini o sommelono kono dolni birudde somalochona khainani, kono netritwni birudde somalochona khainani bagwi mo kormi sommelon ya. Mo kormi sommelon bahai khe aro INPT thangwi tong, tamoni bagwi INPT thangna nang, boni bagwi chwng 53 bosor age je uansukmani, tabukbo chwng bo uansukmani tongo. Bahai khe hwnmale jodi sottikare, jodi kubui kubui NRC Tripura rajyo o chalu wngkhai, Citizenship Amendment Act no Tripura o chalu khainani chwng bondo khai mankhai, tei waisa haino hai chwng chini Tripura hasteni rajniti khomota phirok manani chwng kaham khe nuhuri tongo. Mo NRC abo kunu beaini ya. Sottikare no NRC jodi chalu wngkha khai, NRC khainai sabo India ni citizen, sabo phatarni citizen, obo jodi chwng basi laikha khai, tabuk je chini Tripura hasteo 36 lokho sorkarni hisab, 50 lokho borok tabuk Tripura o kai tongkha. 10 bosor swkang Tripurani Khayalpurni chehara, Ranir Bazarni chehara oro kwrwikha, Basbario, Basbario. Jar karone chwng tini je jaga chwng himwi tongo, orono tongo, kwcharo onek kisu phai sokpaikha durjog. Mo INPT ni andolonni kormosuchi o itihaso, kintu ang kha khaio, tabuk tei waisa kwtal khaiwi, jotto kaham khe uansugwi, INPT no kaisa mari gwnang bodol, mo INPT bastob rajniti khlaio. INPT ni twi no 50 bosor maya phano, 100 bosor le manai nai hwnwi asa khai phaiwi, biswas khai phaiwi, tei waisa INPT Tripura hasteo U-turn khaiwi bini phan tabuk rakte rakte ragwi tongo. O jorao chwng uansukha thansa Tripura hasteo puila uansugwi bwkha kuar bai dol swbai rwnai TUJS. TUJS ni netritto rok bwkha kuar bai. Karon je somoyo Tripura o thansa wngo, 2002 sal February mas, aphuru matro IPFT ni boyos 7 bochor, aphuru TUJS ni boyos 35 bochor, aphuru TNV ni boyos matro 1988 salo Rajiv Gandhi bai Shanti Chukti khlai phaiwi tinta Tripura ni Bidhan Sabha general tongmano Tiprasani bagwi sangbidhanik guarantee rwui reserve khai tubunai bortoman INPT ni president, bini boyos 12 bosor. Chwng hwnkha mo TUJS ADC tubumani mari, mo TUJS ni andolon bai kwbangma wanjwini yakni kheto kiphilwi mankha. Mo TUJS ni andolon bai thachwng takhuk Animesh sama hai, chwng jokhon 70 71 salo puila Agartala sohor poribo Kokborok sarikya, rignai borok kanrikya, rignai borok kannani bagwi Birendra Nagar Higher Secondary School o chini Mangana Chandrodaya Rupini, bini logi song thikya chini Bai Kalpana, Bai Kalpana jokhon Jirania Birendra Nagar Higher Secondary School o higher secondary porikha ma phaiphuru rignai borok kan phaikha. This is the first step. Tripura hasteo chini Bai Kalpana no rignai borok kanwi headmaster porikha rwna nailiya, porikha hall ni bodro basa bai tikhlai rohorkha, porikha ma rwya hwnwi. Mo khobor Sodor Uttor, Boro Kathar, Simna, Mandai, Bisramganj joto elakani borok khnakha. O jorao communication, telephone kwrwi, tabukni hai bike available kwrwi, gari available kwrwi, hai phano chwng 2 ghonta ni bising Bisramganj, Takarjola, yang elakani, yang somosto Mandai elakani, yang Boro Kathar elakani chwng prai 50-60 jon borok phaiwi sei dino chhatro andolonni chehara nukha. Birendra Nagar Higher Secondary School headmaster chwng sakha, rignai borok kanani odhikar chini abo kagoj potro kwrwi thik no. Rignai borok de kani phai, sari de kani phai, chus da kani phai, abo sing siya. Nwng you headmaster, nwng chwngno ma phunuknai kaisa kagoj, rignai borok kani porikha ma rwya Tripura sorkarni sikha doptorni kaisa nirdesh tongo, mo kagoj phunukdi. He is unable to show us, bo chwngno phunuk maliya. Sutrang Kalpana Debbarma rignai borok kanwi porikha ma rwkha. Rignai borok kana porikha chwng andolon ma khaikha. Tini chwng oro thansa bwkha logwi khaikha. Durbhagyo, thansa mani porebo chwng tebosa bailaiwi kebelin thanglaio. Tabuk tebosa dirgho din romwi chwng always chini Tripura hasteni bubagra kaham khe bujio. Tini bubagra ma sao, chini bwskango sao, buini bwskango sao. Yarung gwnang. Animesh Debbarma jodi ADC member wng mankha, MLA wng mankha khe, Shiv Chandra Debbarma, Jagadish Debbarma, Bijoy Rangkhol phano MLA wng mankha khe, ADC member jodi wngwi tongkha khe, BJP rok, Congress rok, CPM rok rangni bag tubui paimaya jak, amtwi borok maturity, mature, amtwi borok INPT o tongo. Tabuk sa jora Maharajani mokolo mo INPT TUJS ni andolon ni phosol sara bo nijino sao, norok sara o hao joto rajniti khlaikha, mungsa bono Tiprasa rokno lamo horibo phunuk maya, urao ruibo phunuk maya, itihas bo phunuk maya, norokno ekmatro norokno teibo kwrak khai bwskango thangnani bagwi ang Maharaja tongo, tobe phaidi chwng thansa lainai. Tini Tripura hasteo IPFT sorkaro tongo. Chwng tini birodhi dol, tini bukhuk patal kaisa songothon bumung rwui Tripura hasteo choba khlai tongo. Bini lokho, bini uddesho, bini naharmung, obono tini kwtal khai chini bubagra bo kaisa songothon khaiwi Tiprasani bo thansa khainani bagwi bo bini songothono samung tangwi tongo. Bini ahban bai chwng hwlaikha Shillongo chwng sal kisa swkang chwng naharmung thansa, chini dabi bo thansa, chini slogan thansa, phaidi chwng thansa khaiwi tinini simi NRC twi citizenship amendment batil khainani dabi khaiwi ADC ni yapharo teibo kwbang khomota Delhi ni direct fund ADC elakani hani je odhikar, mo odhikar no ADC yapharwi Forest Right Act 2006 Kendra Sarkar ain khaimani porebo Bamfront Sarkar mo ain no thik thik karjokor khlailiya. Karon Forest Right Act o ullekh tongmani joto jumiyarok, joto forest dweller, bonobasirok 25 kani, 25 kani khe hamana kok. Sei jagao Bamfront 25 bosoro rajniti khlaiwi CPM khaiyarokno, jara CPM birodhi khai tongnairokno paikari hare kani nwi kani tham bai jaga kwlangwi ahai kheno borok Forest Right Act no chalu khaikha. Chini dabi 25 kani, 25 kani khe hama rwnai. Jora kaisa ang tabuk muitu mano, ADC nirbachonni swkang Manik Sarkar mukhyamantri tongphuru Agartala ni sai Gurkha Bostini Pragya Bhavan-o bosao mo tabuk kendroni bon ain onujayi Tripura hasteo 1,35,000 dorkhasto khlaikha. 1,35,000 ni bisingo 1,17,000 dorkhasto khainairok ha mankha. O 1,17,000 ni bisingo 1,16,998 jon khas Tiprasa. Tei khoroknwi Tiprasa ya. Borok sabo Hindustani, kebo Tati, kebo Munda, kebo Jora. Tai ani wanjwi tongmarok khai, borok borok tabukbo tongo, Atharo borok tongo, Longtrai Valley tongo. Borok khai o kendro bon ain khaimani aino kwlaiya. Karon o kendro bon aino kendro sorkar surnirdisto wansugwi ain khailangkha. 2005 salni 13 tarik December ni swkang kono Tiprasarok forest elakao tongo hwnwi proman phunuk mankhai, borok khai 25 kani khai ha mannai. O aino kintu ani Jono Jonogori elakani borok khopjakya. O aino Dinabandhu Nagar, Lakshmipur, tarpore nini Mailima onchol khopjakya. Abo sabo forest reserve elaka. Kintu oro salangkha others traditional forest dwellers, onnanno poromporagoto bonobasi Tiprasarok sara borok khai 1930 sal aphuru sadhin Tripura rastro siko, Bharatborsho se poradhin Ingrejni sasonko, 1930 salo tongo hwnwi jara Scheduled Tribes ya Tiprasa rok ya proman phunuk mankha se borok ha mannai. Tei waisa dorkhasto joma nawi nai naikha, 35,000 dorkhasto wanjwi ha mana bagwi rimani bongno bo kwlailiya. Borok kebo ha manliya, o aino kwlaiya. Khoroksa borok phano phunuk manliya. Karon 1930 salo Jirania bazaro khoroksa wanjwi kwrwi kho. 1952 salo jokhon prothom Tripura ni puila block, Jirania block, soyong Bharat ni prothom Pradhan Mantri Jawaharlal Nehru phaiwi 1952 salo Jirania block udbodhon khailango. Jirania bumung tongmani lelama. Chini raj rajarok Atharomura thangtwi, Asamo thangtwi, phataro thangtwi, o Jirania bazaro lelamani bagwi twi nwngo, mai chao, tiffin khaio, Rajbari ni phaimani pore, Atharomura, Boromura parwng phaimani pore, o Madhobari, tabuk chini college somoni, tabuk block somoni o raja bathagwi lelamani jaga, boni bagwi mo lelama, aphuru bo hinwi kwrwi. Tam saka aphuru, সেই দিনও মানিক সরকার চিন্তা করেছে না, আমরা রাজ্য সরকারের পক্ষ থেকে মন্ত্রিসভা বৈঠক বসে tabuk jeta kendro bon aino onnanno poromporagoto bonobasi pahari elaka o, reserve elaka o ha mana hwnkhe 1930 salo tongo hwnwi proman ma phunuknai wngya. Bamfront montri sabha boithok khlaiwi 1971 salni pore je phainai wanjwirokno ha ma rwnai hwnwi kendro sorkarni thani borok dabi san horo. Manik Sarkar sao, ei 35,000 dorkhasto khainairok, ani wanjwi bwsarok, norok kunu hotasa tangdi, norok kunu bwkha ta baidi, ang Bamfront sorkar obono songsodhon khlaiwi kendro sorkarni thani dabi sanwi tongo, kendro sorkar gosikai norok bo manai. Hwnkhe tamo proman oro? 25 kani ni jagao tin kani, char kani, panch kani rwmani ortho wngkha jaga narwk tongmani no wanjwino danani bagwi. Tabuk bo chwng sana muchungo BJP, IPFT, BJP gosiya phano IPFT ni je netritwo rok je montri tongnai, MLA tongnai, thangnai Bamfront sorkarni amolo montri sabha je siddhanto phaimani, tabuk norok Biplab Debno pressure create khlaiwi o siddhanto batil khaikha hwnwi kaisa Tiprasani bagwi siyasat muitu manajak kaisa ghotona khaigrandi. This is my appeal, this is INPT's appeal. Khaimaya hwnwi. Jora tini onek kok salaikha, takhurok jotono nukha, tai kunu sanani kok kwrwi. Chwng oro hwnaigra dabi dawa tei chwng thansa khe aguk thani. Tabuk sanjora saimano, o kunu khuk, mane kokno khogwi sanani kok ya. Chini bukhuk patalni songothon, boto vote bachayajak, electoral process o tabuk bo thayakho. Raja bo vote bachaya hinwi sajak. Kintu raja bo saimano, bukhuk patalni songothon bo saimano, INPT le achai phaimani simi vote o ongshogrohon khaijak. Chwng oro kok chaplaikha, NRC twiwi, Citizenship Amendment Act no twiwi, mul power twiwi, land restoration, inner line, kwbangma dabi dawa twiwi chwng thansa khai bwskang agulainai. Chini mo thansa 3 tarik October Shillong o wngkha Rajbari o. Mo thansa bwskangni ADC vote painani paiya. Mo thansa je hama tongsa bwskango chini ma khaina chwng thansa khai thangnai. Ebong time to time chwng Bubagra hao phaikhe Bubagra chwngno abo sao, norok thangkhai nongni bisingtwi, nongni songothonni bisingtwi, sommelonni bisingtwi, nongni netarokno, kormirokno, somorthokrokno mokol sadi, ang sal kisa pore Agartala o phainai, somoi somoi chwng achuklai committee bo wngnai, committee ni bisingtwi bwskango tamo phai, je kunu issue, je kunu somosya, o jagao bo chwng thansa kheno thanglainai, kokno to bisi oro sukrubwi sana nangya bwle. Nini mannaini khonani bupha kaka jetha aro Lolit Bazaro phaio. Tamni bagwi phai hinkhe chwrai nainani phaio. Chwrai nainani phainai bo hinkhe ba chwrai nainani simi khe abo khelai paithanai bwle. Chwrai nailainai, kalbari khainani onek kisu bini samung tanglainai, kalbari wngnai, chwrai khonai wngnai, sok wngnai, bora wngnai, kwbangma bisi romwi bo tongnai bwle. Thik amtwi uansukdi, mo chini tini oro agreement khlailaimani, obono chwng norok duaidi, chwng hasteo jara 70 bosor romwi kichu khailiya hwnwi sanairok kwbangma bodol amtwi tongo. Jara bujo thangwi kunu lab kwrwi hwnairok onekta uansugwi bastor maturity phaiwi tini abo phaimani obo asa khaio chini bwskangni kaham no wngnai. Kunu obosthatei mo BJP no ADC o khomota tuknani tai imang ta nuksidi. Sabo mo BJP. Tripura rajyo o Bharat borsho o BJP gothon wngma se 1984 sal. Oboni swkang Jonosongho Atal Bihari Vajpayee puila MP wngphuru bo BJP ya Jonosongho. BJP Bharat borsho o achaimani swkang chini andolon bai, are oro TUJS songothon khlaiwi, andolon khlaiwi, sara Tripura rajyoni Sabroom ni simi Dharmanagar porjonto chini 19 dopha chini borokni kaisa ya kwnwi ya hajar hajar borokni thwi kwlaiya khai o Tripura rajyo o ADC da wngkhumu ba? ADC da wngkhumu? TUJS no bad rwui CPM kaisa kwrak dol. Ei CPM onek chesta khlaikha. TUJS ni rajniti durodorshita bai tini sombhob wngkha. Bwskango bahaino mo INPT ni rajniti durodorshita bai bono onek kisu chini manthai, onek kisu chini common manwi mungsa mankhai jotoni no lab amtwijak twrwk twrwk phai tongo. ADC tini khomota kwrwi khe khai tongjakha. ADC chakri tlangnani odhikar tongo. ADC ni yaphao bodli khainani odhikar, planning khainani odhikar, chakri tlangnani odhikar tongo. ADC ni yaphao o odhikar kwrwi hinkhai bahai khe 5 bosor TUJS Congress ADC o khomota tongphuru chwng prai 5000 chakri tlangkha. Bahai khe tlangkha ba? Radhacharan Babu chakri tlangna muchungo, kintu mela man bai mana khaijago. Khwna BJP phaikha hwnkhe, borok bai advisor chomoni BJP Tripura rajyo sakani office theke mana khaijaknai. Tatrangdi. Chwng Bidhan Sabha nirbachon ni swkang BJP rok puila INPT no nungkha September ni 17 tarik Delhi o thangwi President bai ang tabukni Ram Madhav bongni General Secretary nungwi sao, norok bai chwng bwskangni Bidhan Sabha kwthalaiwi norokbo power ni share wngnai, chwngbo Bamfront sorkarno o Tripura ni norwi kwtal sorkar khaina muchungo phaidi alochona khlailainai. Bwswk seat wngkha bahai wnglaino hwnwi chini President aphuru ottonto mulyoban kok saka. President saka, Ram Madhav ji, कितना सीट में आईएनपीटी लड़ेगा और कितना सीट में बीजेपी लड़ेगा, यह मुद्दा बात नहीं। मुद्दा बात यह है, 2012 साल से यह प्रोसेस चल रहा है। एडीसी का हाथ में थोड़ा सा power, direct funding, nongni BJP sarkar bo gosijak. हमको एडीसी में पावर लगा दीजिए। Norok ADC ni yaphao college khainani khomota, ADC prashason chuak dukan khulumnani khomota, tini Mannaio chuak dukan khulugo, ADC elakao chuak dukan, ADC prashason lewra phano phunukya, tini ADC elakao kwbangma ration shop, ADC elakani borok ration shop ni malik, ADC elakani borok ration shop o thango, ration shop ni dealer sabo wngnai, obo thik khaio ADC elaka phatarni SDM Mandai ani Jirania SDM, Sadar SDM, ration dukan khulumani khomota ADC no ma rwnai. Forest elakao Tiprasano ADC elakao land allotment nani khomota ADC no ma rwnai. This is obono sufficient, that's sufficient. Chini power thangmani chai ani mul lokho wngkha ADC power wngthung. Kintu tabuk sak jora takhurok ADC power ni obono twi rajniti khlai tongo. Tamo bagwi saiman? ADC ni yaphao power mane ADC elakani borokni yaphao power. ADC elakao Tripura rajyoni bo borok tong, bo jati tong. CPM wngthung, Congress wngthung, BJP wngthung, ADC no power yapharo mane Tiprasarokni yaphao teibo power phaio, hai se uansugo. Abo se uansugo. Jar karone tabukbo thujak. BJP kaisa sorojontro khai tongo tabuk. Chwng nukha ble, Animesh saka o ghotona. Kaisa bo rang riya. Nogo nogo chakri. Bosoro 50,000 chakri rwnai. Bo bekar khusi wngya tongnai. Riyagani samung tangmani hajira 172, ek loge 340 taka khlainai. Bura bata, bwrwichwk bata man tongnairok, rangni bata man tongnairok 700 taka. Ek loge tai 1300 rang juk khaiwi 2000 khai rwnai. Nogo khoroknwi bwrwichwk bura bata ma hangkai 4000 bata ma hangkai majul chadoro pungu. O lubo thangka. Sara Tripura rajyoni kormochari. Borok kaisa imang phunukha, luk phunukha. Kendro sorkarni pay commission ni thik thik je je manthai sokthai tongma twi Tripura rajyoni sorkarni kormochari nobo saptom pay commission rwjaknai. Kono bekar CPM ni amolni hai, Congress ni amolni hai job form fill up करने का कोई जरूरत नहीं होगा। हमारा पास Biplab Deb bo kok sao, Sunil Deodhar bo kok sao, Doctor Himanta Biswa Sarma bo kok sao. हमारा पास दिल्ली में एक टेलीफोन नंबर है, 8882701950। इस नंबर में कोई भी बेकार मिस कॉल कीजिए, आपका पूरा ही पूरा रिकॉर्ड हो जाएगा, नौकरी मिल जाएगा। Wngliya, thokjak khoroknwi, tabuk bo haino phaisa o. ADC ni bumung swlaina pho. Chwng prostab rwmani Tripura Autonomous Territorial Council. Are BJP uansukmani swkang chwng 2018 o se BJP phaio. Mo Tripura rajyo o emon kono BJP neta kwrwi, 15 bosor, 20 bosor BJP songothon khaiwi, longi kichik kanwi, juta kichik kanwi, suit kichik kanwi, oro BJP khainai kwrwi. Jotto subidhabadi. Hothat khai ekta dolni hongkha phaiwi khomota phaikha. Tabuk bo rajniti khlai tongo. Tabuk bo tamo hwnkha Tripura Territorial Council Autonomous kwrwikha. Bobo chwng kisa ma uansukthai. Tripura Territorial Council mane sara Tripura da bo. ADC kaisa particular area tongo. Sara Tripura ADC ya. ADC elaka 10,491 borgo kilometer ni bisingo 7132 square borgo mile. Ekta particular area tongo, this is called ADC. Tai baki hwnkhe non ADC. Tai 3500 borgo kilometer hwnkhe non ADC. O je chwng ADC area je khaina rwlaimani, obono khub tactics khai, technical point o Tripura Territorial Council. Assam ni borok uansuknai, o Tripura Territorial Council, Meghalaya ni borok uansuknai, o whole Tripura.